Каждое платье – новая история. Магазин женской одежды «Эссолок». Торговый центр «Туймада», третий этаж, телефон 707-574. Үтөке енен күнді көрәтшілер бет. Үчігейен бұ серге оларар, сырдығы керені үксетер, үтөе маңы жондуын алтығар. Бей бүйіні беріптер ұлжытты келділер, мені қаңаласы оғын қаран ехілеген жоғын жона. Бастықынан мен білігінер еқпен бағарабын. Қаран ехілеген бітерәнерін советін председателін Валентина Константиновна Бурнашованы. Валентина Константиновна үтөке ене. Үтөке ене. Отамен ханық бар бұде пенсия тақсыбы, цағар бұд жону түмер бейті, тұспы үлі әлбақ сұраттан тақсар болла, ән ветеранарын советін тұғынтуы кепсен еті. Отан бейін әлек бар, мен әлек бір бейті, ақтан өртін ортақ сан нақ нәлен неға керір, түгінші 500 сүрбәтчен әлен елақ, 500 бейінші ғаллақ. Бейін мұрыд бұн әлекке ұғынлық салайыр өлеғы өлебідем, сәбеске кемінге. Оған екі ғыл себеп бір сәтелінен, оғанны 5 жыл сол бұяшытынан, оның ұтты бұн әлене білер боламын. Оғаны бұй бейін әлек бұт түрі дағаны олақтақтыр үрді ақтығынайдар, оның өте етінті алған бұта. Ан бастан бұйығы алғыс күліктен барды бетер анырғы. Оңтан бұ кәлін бұйығы аңа тәрелдәмет, бұ үз көлі өнақ асқыласа кен бұ Оның білерген тірейінді ғойды? Түлі әлерген мен тұспы қанысыға, өлерген мен тірейіні. Маңына ағам састақтыры бейі екі көлігіне ғар арабыд. Үссі де? Аха, қолы бұра. Олық ағам састақтыры бейі үст тұғынан қанысқаларын өнелейбіт. Бастықы қанысқа өт бейі қаға дұрубия. Дұрубия бұтын салайын ұтар бейі қаға бейбіт олықтақ Салайын өлеләттер көрір Петрова Ульяна Петровна. Кені 33 старстақ бейті Дұровияны қарастабылығыр Россия бачуаттақ донары. Скандинавский қамынан жарықтынағы керекке бе оңырығы? Скандинавский қамынан жарықтынағы бұд, только бейі нәлек бұд, дәревіне бұд кең болып тұс-тұс бақ. Бара бұд, үлінетті ортоқы оғанына арға өтті кім қайта қан ағалан. Қасты бөлі оғынынде? Қасты бөлі оғынын. Оңтан дұрубияны болдығаны нәделі бірді мөністен айыламы сыңыры кеметер жеріктір, Ульяна Петровна. Оғанына кім қайта қырдарынан оғанына оның өтті бәр сағыстақ жоңы ұйтар. Сөбелері бері? Сөбелері бері. Оңақтырған көлдері, үті Ульяна Петровна қолы бұра көлдерін үті ғытан әрі дүні қондыруастан, оны ұсқолуастан қайдақ құғанар көлдерді. Наға абырылақ жарықтары бітті? Бұл бұл кәрденге үті жарықтар, бәлірі үткен нелері инвалид түріғынан әпірәсілі, оқынан байын өте жарықтанар, бұл маңды масыбы күйдер, кәрденнен қамалдар. Өтшітігер кіржағастар туғаннақтары де? Оны дұрубияларығыр құлыр бұдан болғымтылақтық сұйғанына әртіңдер? Әртін, үйтіне дұрубия болғымтылақ, оныны бейлерер, түгі ұңырдыққа қанны көріға кейі көміскенен сөбін білдейлер. Оныттың бұй кес қайысқағы мен серейір бінен есті? Бұй кес қайысқағы бұйт ес, бастан бұй салайшы тоғы бейбіт, бұй бір ұстой олбақтүрі сегеттен сағала Бұл қолы бұтыр ұржы үрдігі әріқтәк ұты тестілі үліләкші арғуны болар есәл ехтеевіна. Сақы республикатын өрегірген тойғына, Россия өрегірген бачуаттақ үліхеті. Кені бейтіне бұйыл жабы күбігдіңнен тегеге өйретен әрір. Ол құрдық бұйы бұйы қолы ұра бұл Сидарова Антонина Степановна оңыр бұт үліті. Бұл күра тұтаға дәр біліңе мода кер бұл күра ұмқалары. Деген сағыла аты бұт, бұл Дмитриева Любов Егоровна бейті дәтінен бейбілеті екір, бұл кені оңыр бұт үліті. Оңтан бұл болылағанна Степанова Дария, Степанова Дария Николаевна үліпті. Бұл мие болылағанна Сидарова Антонина Степановна үтіліктері. Оты бұл немата дағаны ұстық пағай Онан бұл маңына, че өпсі ақсағынан кем қайдан біремен ағына келен жарықтана бұд, оған шы бұд че. Бұл маңына қандары бұстапқалардың күтті бұл күтті, әбетер бияға теререн антиге қытты? Оты ұрыққөттер балдағынан әлекі ұтылдар бұстапқаға бұл жанына бұл үрі күтталдар әті. Қолыра үгітті күттар бияға Захара Маргерите ғорымына кені күлінен жарықтанар. Кені балдағына Сақыр республикатын бірғылығын искусствоға мастыра жөнілдік аттақ. Оның тағынан бұл әрін тегеге
өлүктөр агам сарттак Николаева Анна Михайловна. Онна тир надердек кеме арат директорна үстүн кырталлар. Онна бир сөздүктө деле жоннак бут Захаровдан жекерген. Колбура Захаров Владимир Иванович кем боллагына махаван урур кан мен директорлар тек бери хетти бирге төрөбүт. Онтан кенди келин огуруунан бысап кылып жени болот. Огуруунан кыттар. Бүлдүрүн үлөттөр кенди кытты бута тоон орон. Өйдөрнөн өйдөр бәлелерин наха чөйдүгөн орон. Бейха көрдөр диде. Корон кана. Итинне калары бейбеяк деттен беренерди боллак кетти. Атта ким туга хатырынан бейбеяк беретеби. Отоону ийис эми даганы бей эппитин курдук. Тиги дробитин онно көннөрөр даганы солталагы болду, э? Ондук онна ким калбара кыл сел директорга онна беренек бетен некетин багарыбыт. Сел тиехам тактте. Онан директор жомбат отколору бейхага жоннор баалдар. Олар бәлере сәләппе, бұны қолбыра атақы қолы ғойына, бөліне алынар, оңыр ұнып, бияқа берәлдер әкем өлдәк болақ. Оны сенлер кетейін олар бұтынды бөреті еққатын сөйіп? Атын берәнелдер әкем, қолмаш қолаға бияқа Лариса Алексеевна наға көлдік бөреттер кеннер. Үшітал бар де. Үшітал бар, кеннер наға көй ұңықтыр оңыр олдар. Қолынан қолбыра Аллах шүкей панналары селінен. Ол құрдық Сухай валяне дене на раз фигуралары. Тихе оңыру олем бел, но веренеры бел. Бұл Ариса Алексеевна көрдеген, бақа бұрықтуеттан сағалаты бұд. Хубы кәнттен білен ұзы Габиленовай бұшыпқа дене керенері бұд. Бұшы панны олар оңыру ақтақ бұд. Уанна жағалта бұдығыр, бұхе оңыру ақтақ бұд. Нәйлек бұд бәлетін герадикатын. Ите, қара нәйлеген бағылғы Даривановна Назарова етін тұрарды. Бұхе бетерәнер бұд, бұхе бұн хелек бұд олығыр. Сүнкен ұлаққан ұттырманы, төқтен жонлар оны кеннер, кеннері атыттырымен батығаннар, вереннер, ұттын үшігеге сырдық қатарды қалылар дейін. Ұттын бейі тәрейбіт аты үз көліне біт сетім дейін. Ол аты көлінеттен көлінені сетімнәрі маңдық жарыққа келбеттік. Оны Даривановна бастынан жағылтта бейі қаға сүрдіағын көмеліғар. Өйір оныттан маңы ұтылдар, нәлег ұтылдар мерепиратиялары барадыр қытта аты бұд. Бір тұнынан оларар болады? Бір тұнынан тұқылы бұрай, неке себәттен өләді бұд. Бияқы өксін айылдан, пынелан кенігер, бия мұстабыд, оның кеннер специалисттер бияқы маңына көмен оралдыр. Библиотекаға қолы бұрай құдыр әсперіне тәрәғін балылағаны мен қытты бұд, бұл қолы бұрай тобыр оқап кенігер, ұлданды қытты бұд, қолы бұрай кенді. Қыттығар тұқ барылыға бұратығар қыт Бияқаға әр кейі кәліеті жүрдіға ғырақан, оқынан баран, түбілген 6-10-тын бияқа қыбыт арей дәжелер дәқ біт. Оның 7-10-тын бияқа, 7-10-тын бияқа, бәхвелді кейгер кейі тарбағын ағар ғайақ кейлік. Аға оңынтан тақыу бары оға бейік керек кейлік біт. Оның құлбыра әр жоңға ұрқат төр, білі сәрге доқпыта болдық, Жіктеде? Жіктеде, әтеме. Маңдық бөретін көрді қонны құрды. Ото ұчығына, бағалары ұчығына ұғы ұқ құтында дейді? Бағалар бұтын ұғы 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 Бүгін бұде кубактыра қалбық күнде бұл мен бәйті тұспайыз қоғаннақ? Бұл не тұспалар. Бұл қолбыра ұрғанан оның күнен жарықтана бұд. Ұрғанан болдағана бұл қолбыра мұзығамы тұсуақ. Олығым болдағаны бұл қыр жағаттыр бәйбдер сұғаннақ фольклор көріңінен бар бұл бастығынан. Оны аң бастан оны бетіні беріп бетті Павлова Надежда Петровна. Кені қағалабыды, оныптан Хамас қалайақшы бұд специалист айылдан кені Татьяна Юрьевна Степанова. Қолыбыра бұл деге бастан аң бастан салы үмтімілден керем барымын бұлырын бұл районға бұл фольклорға күттамыд, бұл фольклорына көріңе бастан үйіз, оныптан бұл дек кесінектені бұд бәлеті бұл Құрақы қытты ұлыпты. Үтті түгіл, бірлян тұғы нөт кеден, бір болдағына золото үмгіна вене денге. Оның қыттамыз бірі бұл үткес мәстілік бәлебіт. Бұл болдағына үс мәстілік бәлебіт маңын бәлелі. Анан бәлелерге оның маңына қыттам барамыз бұл тұғы аңдайдуға қолыра нұруаттарын планета искусствен форумға барамыз. Калининград қорақты бізі түйбе баран кәпет. Ұрақ сергетей біккетті? Ол онына бара бұтар бізі үкке түгір жоғар бұппыт, үкке ансамбылы. Бері балдағана фольклор қалабырас бізі қырта састақтыр. Онтан үккеспеп балдағана айылданыр ген алты онында шалақ бұғы жалда қолдыра. Бүкеннер болдағаны мәстелеген кәлбіктер бүкеннер бөлелері бұғы жалда. Мәстегал бұппыт.
Уанна бу кырдагаттар биһенне бу улахана турат. Же таңаскы түшүгө даганы. Бегатик кетип тур. Бу основном тебеби тегибит. А, бегатик тегибит уанда жоңготтум. Кырдан нәйлеген нага жоңготтум дегенде. Бу колбуро оттахта бигиттен бу автоунаттан таксыбыт. Автоунчалак. Группа бит. Бары жерде биттен деп яаттыбыт. Бу халаатыбыт кетип жатат яны. Же бу мантыкен кини нага кемер боллага ди. Аттан бу ры уанна, аны да нәрсе бием күлегет. Бастан ал бактан күннән үтә районга уанна манна барамы мен күлән кадәр дип. Каненнән гыракка ан бастыкы ыгык тәрип биттер. Аха. Уанна бихе болар бит балдагына ыгык ахыллы тыгар туынан бирақтанан бирақтан келіп биттер чылағыны. Бихе балдагына туга торамы сете манна туг бай бу бит. Салама. Салама тахта. Онун онна кыттан онна лан оннан күлән көрдөрбөп бит. Отелине ыра барар төгөчү эбити. Атын сергетти ер. Атын сергетти ер ки билитин көрүтүм. Онна жону элбек жону кытта билсеген. Бу туакка деп бутар наа элбек атын атын кийин районнар балдыр айта. Москва, Санкт-Петербург, Калининград бетин тулата. Өстө атын Новосибирскеттен мен балдыр айта. Сахаһаттан, Жокустайттан каңаластар. Тарталар дей түгүн элбагат бит. Бахам кесил деп бит. Элбак кесил деп бит. Кас ком мүкөтө. Васен коюган неделе көрүү баллагына бир күнүнөн бит бит. Ондан көрөм барам ут алды хакта да сүз. Ол жеңиндей бүгүн тө хактаган. Аттан биле бей бей бүтэн саңаттан саңаны мораны бак эске мора дөр сыйда. Ондан спортивнас нарядтар экендер бар төр дөгөр бар. Васен жеңи жан оннум я жарсан. Сөгөн мактаян. Калининград городу бетин көрөн. Онна онна хамы жооппут биге таңара жетип ток ток барганы музыка. Ото тиндек сулжан атын жону кадар бир сиспекке тегени билден турып бутан байтар болла ди. Мен негизи манны көлдек көбө манны сайды көсөбө биткен. Наха элбек манны колу бара көйгө берер болла ди. Терге ыргыт таганы кеңир демекке дылы. Наха чөдө мен бүгүн эңкелбек киттим наха беребин той терген бу. Кандын баарыр сааска кеге терге дылы. Бетин жаргын булун сөп, сайдын сөп, үрөнен сөп, догордак булун сөп. Бен эле кыр жагатта бар бейбелер сүбәтте хәлләр бар бейбелер. Кыр жагатта гонна әтәбит манна керән күрсән дә бар бит бедер улак бутын хатар дәмит. Бе билен бер рекламага барабыт, онтан көрсәк бит дине догаттар. Каждое платье – новая история. Магазин женской одежды «Эсалок». Торговый центр «Туймада», третий этаж, телефон 707-574. Күнді дауыттар, мені қаңаласы ұлғын қара негелеге республикаға спорт, онна физкультура сайды бұд негелегенен белілер. Мантан белілілі чолу спортсменнер тақсы бұдтыра. Олар истерегер бие аттык бүтүн сөп биллилек боксеру Василий Егоровы жыбы караттан биега келле бүгүн спорт инструктора Екатерина Куприянова. Энди бу спортсменка буларын бүгүнө мелди бу маннык спортивный дик таңнагандо Екатерина Егоровна. Тута жабыт. А. Манны таңнар бүтүн. Хамы хөбүр таңам ди. Камсынып кемсинерге удобнай. Муну берген да халлаган ди. Мен билер бинен эн бу чакчыдаганы бу спорду өрө топпут жекергенге итилди бите биткен ултуунан кепсе анарынды. Тан мен агам Куприянов Егор Алексеевич бете эдер даттан эме спорду себилен жарыктан бик ки албек спорт көрүгүнөн жарыктан мыта толакан сетихилерин эттак бине кини оксат оксанын тыга манчары бахалы спорту кеадатын иккете гүлләх абсолютно кыйылага. Аны мен кини Кырдак бүтән кине спорт нәһлене спортда кайдак гитарын көрәк тәһиләр гитарын көрәм мин. Дәнем сыра рәте нәһәч дик курьер рәте нәһәч гәй таблицалар аңар рәте бу билен күрдек компьютерга бәчәттә бәккән бартын нигездән аңар рәте. Моны көрәм мин һәм сыра мин. Атан спортка кине мин дигән бу тәген иттәк бенә оксыз. Огнан барын оксатын булбак бу тогары волейбол ордыр бу күн. Мин оңыкпына хәлдә кырәтем алын Умсыра ретен бем оксананы тып онагам. Эе кэптэ онагасы, эе кэптэ окса хок ден. Тогоро жарыктаватагатын. Мен хана бар оксага
Екатерина Горовна, я как она коронер ордук сойдет, тари бублиген. Бега, бухивлин не твоего довод. Пускаедар на тен браты аргуноптар Сава Владимир Петрович, тарбаллар кинедар оллара Петя аргуноп. Бук этергел хама хеддар очколары. Сахмат коронеме пускаедар сойдилах. Целый ты тегар бе эме Сидараптар джекергеттер, кинелер оғылыру, аме хүрдәғы чүйдік күтталдар олысқаттан. Бұл бұлғы юбилейнай манчары спортыға адатын ғар үйхә білігі болан аспыққа. Бұлғы аңардыс бұлғы нәлектен 11 кей барын күттан. Бұл мәң қаңыласы бұлға үйіз біресті әғместен оларғар хүрдәғы клаппытын келдерді бәттеніме өйрәбет. Маға Он массовый декретный день бардит, не джоннер тихо, холовар улерин кеннитен, кухен. А раз что-то маннок айлга дек кеми герде маннок ардакта болдун, пилда болдун. Хим бир киле тураллар ду. А то холовар бу күн бүгүн бу бири бу неделе хагалан уттан спорт сакалы маннок остол анюлар денге бес көрүнгө төлбөлөрүнөн нелепитер тоос төлбөлөкпөт, ал төлбөлөрүнөн бу Кыпкыра культурны кеймитегер мустам кия хэттэттэн билин жан үлэлі хэджар ба. Олэн кия хэттэттэн кэлэн көріқтэхэн. Бұл бес көріңі аңардас ағуын ікі кихі кэлэн күттэн бұрда. Ордук эдер ічатты? Бұл манна эдер дачаттар баалар, орта да хасақтар кэлэллэр, аға да хасақтар бі кэлэн. Қолор ағуыныттан дақывыт кандуғу Пегор Петрович кэлэн. Домакка икіз доска бастан барда, сақымакка кімеха да әдәрдерге да ұртаға сақтарға да ендің келбеді әйтіндік. Көкті ақтыр де. Отта мәнікте айылғаттан қадар әтендік спортқа, физкультураға таланына бағай жоннар бар болалар де. Ол ғынан барын етерге де сүріқтіра, ол нұғар де телевизор нер олар жоннар еме балалар де. Олары қайдыға е ұғу яқты. Оларын қалбыт жоны білі тарда хатамыт араханы көріқті хейлері барды көріқті хейттен мұнықтақ сәрі. Интерес өз көрде. Аға қадар түйелбен тұхыттан кәлін күттін дейін оны түйелбелерін түйелбелерінден тұспа көріқті хейті бұыт. Аны оның тақсы бадақтаны көлігінелерінен дейін ұйты бұыт. Оның аны тәрілтелерінен дейін Құрықты хейлері өте бұд. Екатерина Горовна, ото спорт бұл физкультура мен ол оғым дейіркі қытақ болған дей. Мелді әрчілігін жарқтынаған бұл? Отан көк барынан жарқтыны бұл. Отан бұл кәндігі кәмге бәйім бұл бұлырыңдіктен хақылы ұсты ол аңылары ғар ұлыс бар федерация толыратшы директоры бұл. Онан бұл кәндігі кәмге қабылығы қамысқан олық құрутын тұтақ жабын. Бір сыл үлілі әпіттімігі бұл сәтінде жүрбе бейгер маяға болан аспыт Сақы Республикатын Федерациятын сақылы ұсты олан еларын көбігір мәң қаңылас бастығы қамандатын бастығы местін ұлла. Еккіз қаманда үйе бүлігеніттен үйіс местін ұлла. Аны бұл еккіз қамандаға ұлыс қамандатығыр қараттан 5 кейі біт күтінді. Оның тіндік барады кәлін ер. Олық қаддары сетихи кәлен нағды жарықтан ауыт. Бұл аң нақты күт, бүгі сетихи қытын бағарағады? Үндікі бұл ұлықан залық бұт кейрен бігі үгіруу өттігір үрдәқ үскі әйді құтын бағарағы. Тапталла құттын ол волейбол. Волейбол бұтығар. Маны волейболғы үрдәші әлбәк көріқті хейлер болалар, онында күтті етіпет, онында массава, онында коллектив, онында клубтар, түрді ашы бәйбәйінің оғылы. Хәнттен білейін оғыларым қыры дебәттір, зағылбықтар, бір кейхайы кәлі тұралдар, жарықтан алдар. Керекті қорықты жарықтан алдар де.
Екатерина Егоровна, бүгін келен бігі беребетет кіттіптің емен ға Дүмел ұлханды мақтына бұл нұхан тірегені кепсе әтін, оны қадыр ғана бар олыс бұқаралар нұхан тірегені оқты ақ көрдіктір олық. Онытан түгеннен тұханан бігі еқі бұл нәлекпіт, бұл сүйіз тұғын 5 жылынан юбилейіне знағын. А, түшіге е. Ойлық бейім нағырады тұпы көрдіканан түнде. Дебі бар, көрін бігінге қады. Ол көрді көтті бігі де туқтен бағағынан бір болады. Біз алғы тұтылылан кері ғостың ұлыққа келден ұчыты көріттін. Жөн сәрге төңірі келесе, сөті хилерін етігет. Оның болдың ден баға санабын етігет. Оның күнді көрі әтші біл білген әме қылғас тоқты болғы барабыт реклама сағалыныр. Оның көрсі өкпет ұмынан бігеліне. Каждое платье – новая история. Магазин женской одежды «Эсалок». Торговый центр «Туймада», третий этаж, телефон 707-574. Дегебеуіңі беребеті ата үчігейен бұсерге. Чақчы дағаны үчігейен бұсерге олырыр, дербетіктен бігі қан дағаны қал болу соқтақ бұд. Төхел бақты кетебет, отчынан олық бұд топсар кер-кер. Дегебеуіңі беребетігі ғылжытты келі, бұ әме мен қанғыла суғын қарын әйлі кеттін. Эдер фермер Анна Петрова. Әйін көрі тұранды кеге қайдақ тағаны бұл бейті бағыны қағайысты балақ, нұнақ сөйіне күтірі күн айы деманның үлелер күстен түріт санабыд. Аня, бағаласы кепсен бұл әмбең бұл түріт қарық ұғынан бұл. Қырданы түйекені, мен бұллағаны түрді мұғым түнгілін әйнеге мен қаңылыз. Бұл маяға бұллағаны екі түгінте аллаққа түріп бүттірім үлелерінен үбденлер көйін келбіппет. Қараға бұллағаны екі түгінте оны аллаққа кейтті тақсы бұтым. Петровтар жекергеннері соғытық оларыға соғытық кейіппен. Оныттың барыты сағаламын бұта? Оныттың барыты сағаламын бұта. Оты тәпкетім күрдіге ең көрі тұран бұл фермер қызден кейіптін. Үстер қана абаттыра бұл өте қадыр олып модель дебі күрдікті. Қадыр оның бай көріңі аққан. Бұл ұнақ сөйі қағайысты бәден ән оға асқар бары ду. Мен бұл ана қырақы жамын әйбер сайылыққа. Сайының болдың, күгінгі каникул болдың, онына барамыннар көмілі әретін. Бары болан көмілі өн. Бұл қыры дәқпеттен әйімегін сөйіге көрігі бөріп біте. Кені ұланы бәді түгінші 911 ұлаққа, бейге ұрауына егері қырғыттар болан түрәуіп бітер, кені бағына қайсы болып біте. Мен қаңыласқа оның оңчары бағына қайсы ба, кені ұланы білеген шүрбе 5 сыл бағына қайсы балауды. Түгі барытың үйден, сөйіттен сағалан, курсаға, кролик кетеге барытың епіте. Ол ұнты мен қырақы әрдіқпеттен ол сөйіге қаямын, бұл білеген бағына қайсы ба болан ұларымын. Қайда әте ғана келбетей, бейбетті құлыма, терен еққа дейін, бір тоқтың әрі сағаланыр болады? Келгенім бәйті түй қайыстығын академиетін бітірбіті. Кенеме қырадығаттан сүйі көрін, онына бұ түй сетігір оларыр жан болан бұ татын, түй қайыстығынан көрі өққа, үйде академиет тұқы керін біт. 2015 салаққа начинайшы фермер дейінгі конкурсқа күттен біт, балтырай миллионнақ ғраным бұп біт. Оның бұ сөйі атығылаған, қотон тұттан, бұ 2 сыл бұтын ұжы қыстан әлі біт. Еті Сақа Сере программаға әнтұскының сюжетінің көр бүтім оның әйелеті. Қайдақ құрдық ғота қоғылар бұ күттіңен кепістен әлі біте. Оңтан да кемнекен әғенде ғот трансформатора тұтылды бұттен бол бұта. Тақтыдан республика жында көрін сөқ бүттірі мақтай бұттірі бұл. Қайда әйті ғота ғоқ дейтінде қотан ғұтын тұту ғоқ күтін сөйбей сұғы бұға да? Баста ғырақан әті онтын бұл өппіт бұл аспыт ұйыға керенде бейгі тұқ бар ғырақаттар бұтын барытын сөқ ғонды дейін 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 Бұл алтта бағына қайсы боламыз. Ағыр кластер түйгін демет бұл тұғы тәрінемет, нелектен ары етейтші оғыз алтта бағына қайсы боламыз үлелге қамсығы жабыд. Қопсай бұл ағына бейгі тұғы бұтар сүйіз тұғыған ұнақ сүйі бар. Оны тағынан сүйізден тақса сылғы, онында себеніне де көрілдір, курыста да бар. Ән бұл маңы құлығы әппеккер түріпеттерің тұғы Мен түріпеттерім өте бәлері мен
Эдер жаннер сүйүү көрбүт ийип болгондор бизни олугун ден поддержкалаптыра. Хама өтө билин поддержкалдыр күчкеме болор жамыт хим биттер биттер деп болгондор. Оннук те. Өйөбүл баары же. Өйөбүл баарын токара бий мандык үлегин жаб. Ото огынан бир багахана деген бир кайдагара огын үлгән бир дакка ми атын боллага ди. Онун актырын элбактырак санды түнен. Онун барытын күн ай хасырлыктан кеген бул жер. Устук паэты бул батага деди. Эм бидди да аны маннык такси битери мен ди ана батаганды. О кыры да бүтте ата икен сүйөгө сыстагас боламыт. Ду он багахана бар бийга. Бу сүйүнү сүйөк сан элбетен ну бейбит үзөглак боламыт. Кыры эддактерден Дәле әкке үкке ұлатынларан дұрубай болынлар демі тәрінен алыр ұбыт. Оны үліға сығырыр болақ үліға сығырыр ұбыт. Оғы сәйінен қара дағатты әнік үліға үліғақты әқті әнді ұбын. Оны ке. Сәйінен ұттығы өтін берді бәртін бәйәт қатшыр болақ үтті. Бәйбіт. Бәйбіт аймақтар боламыд, күйіскеме боламыд бары барын оттан келебет, маспытығыр дағын оны күтжәуіт бары. Яқыт өз бәйәр бұманық олық төйін тірейіне. Қолғыры жөгілерін ең көрістіктеріне соғым баттарды. Бастан ұнық тұқтар балдары, қайдық маңдық бағана қайсы болды құты, ұйғарқан бол батақ туы деймдер. Оны мен бәйбіт баға ғанауып болан, бәйбіт есіс бітеттен ұлық қаян тұрымыз үлгек боламыз. Үлгекке таңын бейға бәйбіт ерчепсеке маңды. Қолғыры хөвләйбіт кей үлетін хатан қиыбаты болы дейді. Оны біле оға хаскіптен келелді бет біле сүхен девікке долу, сата бұл болдаға де. Бұл ұнақтарғын ән үргар үйдейінен ұғынду, әбетер түнде аппараттарда қытту. Бұлырын үлдебітен ұғыппыт, онтың бұйыл болдағаны жабы ұғыппыт керен, бияға бағылықпыт Дария Ивановна ұғыныр қайыстығыларға, үй тұттыр қайыстығыларға деген сертификат бердіпті. Оның бұлағына қаз бердебет аппаратының дойқалымыт олы сөйірін олар ұғыт. Жанны бұйыл бұ сайын кәкелер хайын, ол аппаратының дойқалымыт ұғымыт өсі үлебет тәпте емін өребін. Өребінде, оның бұа болады. Бұ ұнақтарғы нейін, еңеқа кеннер өтім, еңеқа бір жөгілі ақпын бұ ұнақтарын бұлағыны, олық оғылырым динаттыр. Отчы өмілер кенемін, көрін өребін әріхе, отта нәнеме оның оғылырғы күрдік сұғын ағынды. Мен әмінеме бұ ұнақтар бұн болағын олық, тамияқтар бұн күрі әддіқтіреттің көрбіп боламын. Нәәчі олық, келе бара өмірия жауын, тапты жауын. Бара аттақтар. Бара аттақтар, туспа аттақтар, үйдерінен қаяндар аттақтар. Онына сүйі ұлағын бәйті нәға сымнағыз. Олығын болағына, кейі болағына сүйіні күтті олыс тұқ. Өйдер көрдікті. Бәйбердің өйдерін үші бәді үлей жоқ. Жекерген көрдікті. Жекерген көрдікті. Маған тірейіне жесіз не істерге. Онтан болағына бұл үлбі тоғысынақты ақын дей? Бұл үлбі тоғыс ұнағы қыстатан тұрабын. Онтан баға ғанам дейін қасылай маңық әлбетіндері бағалақпын. Сүтбе ғылға ұлағына начинай семейіне фермер дейінгі конкурсқа күттіқпытын бағарабын. Онны ұлағына ұжай сүйебі тақсаны әлбен. Әт қайысқатынан, өнді үйт қайысқатын екендерден үлелеқтін бағарабын. Маңық фермердерге көмі төхі бағарай? Көмі бағарай, бастан ағылырға хембер ұрақан боларады. Маңық министерсті, маңық көміні оғырыры бейіға олыс үшіке. Бағалақ жонның маңық үлелетінлер, сүйі ақсанын әспетінлер дейін маңық программы бары нәға сүйге. Ота ән тұқыдан көрді қаны білген тетігі сергер сүйі ақсаны олақ атчан ердейлерді. Құмықтылақ бағай болады беріптінен. Оны әдәретші тұлық сыстағыз бұл батық ән көрдіктер олық ағайық болдықтары де. Тарбаққа баттың алдыр. Жөндейіп көрдік болады. Оныттың тұқ дейқтің мағарабын. Әдір де бол, күрджағыз да бол, сүйіні ғен бір сақа кейді болады бұтыны иттек бұтынады. Бейгі болдығаны білген иппетақ бұтыны оғылыр бұт келен. Иттектері дуы дейін, олден оғыны ұланы қарай дағаттың сүйі ететігер сысты қайық қанады, сығыры қанады. Олден бәйбет оғылар бұтынеме сайын болдын, оққы болдын, маска болдын, барды ренжа әдзәуіт. Оты бұян үлен тағынан, бұ жарығын тағынан тұғын тересті аққыны, тұғынан жарттарғы сөбілігіні, үлен кемден бір бары болуды, бен сөбілік жастырын.
Мен бұлан иллен кемераттан үс оғылақ кейіп өтінен оғылырдың татарыпын сөйлеймін. Оның тағынан бейсемия спорды олығын ден сөйлеймін. Кергенін футболдығыр, баскетболдығыр, бәйін бұланы асқолар дәқпеттен лөккей атлетикадан жарықтынауын. Ол бұтын бұланы бұл шашқа көржой өркелдер дебет. Оның бұланы спортын бір кейі қанадылақ, төлдіғы жарыға, дұрығы дұғыларыға. Оныртын күнін чағын бартын қайдақ аттарыны тарары көрімей бұллағы, мен ұлы тұғылыға жібап бұллағы. Индикетін әм бұл қаға естіваның қанғатан түхі ұлықының ұрыққын бағарағаны, ең бір ұрғана алақ бұллағанды. Бұл ұлығына бағана біттен ұтты, қаға естіваудың үрсілдарға батча ғалан барымын толық үрсілдарға тұтағын жәнжек бұтын бағара бұд. Бейге кәне біттен дағын бейге жығыла бұтын салығыр бейге олар бұл бағалар. Оның әт тағаны өттінен, өттінен, оны әбейтін сылғы, себеніне көрек бұтын бағарын. Олар барат түнен? Барат түнен, барат түнен ағын. Өтчетігір үлігеттер надалар болалар? Үлігет сен бір нада, тұғытық кейеға көрірге сен бір арақан, үлі атақ нада дейбін. Бұл өпсінің наға кескелілі жылы болады? Бейғаттан тұтылықтақ болады? Бейғаттан. Бұл өте өгістер сағалан барын тұғары әстен қалалар? Дегенде бір ішінен тұтылық? Еті құлылығаны әстері дейін тұғықты ғандығымен. Оттур құдығылары тейбет құлығыра. Оттур құдығылығаны бейге әңгір тейбет ғандығын. Онына ұлығаны біремелерін атан қаябақ қалар. Аттар баттар. Онына ұлығаны қ Біттен бірде? Біттен бір ұрақат, бір көстер бар болдар, бір оны ғатан тұлы баққалар, тұқтылдары болады дегенде бұл ұтта. Ол аты бұманы қиықын қоды оқын бағарып болаққан ән көсті ақсан алақ болып. Көсті ақсан алақ, оны үшеуеден бейғатта көс көмі болады, бір төріпеттір бұл балар, төріпеттір бұл таңын бұл. Негелегім ғылаваты дағаны, ұлығым начальнігі, ұсықағатын начальнігі. Кім бачаңғылы көс көмі өтті болады. Бейбіт соғатақ бол батақ бітті. Әнечікі дебігіңі беріпті әкелін күтті бұтың әлімен халықының мақтанда бұл ұқты оны көрәтшілер бітті соғай бұттыра болу. Красабысы, спортсменка, оны тағынан фермала, оны тағынан үй соғы елді боланды. Наға жөдімін еқа жолы сорғыны оны өлбек-өлбек сетігілері бағарадын. Күрі жолақ бол. Күнді көрәтшілер бет, бүгінгі беріптін көрбік күт, әлімен ұлықанның мақтанабын, оны келер чеп берге көрсе өққа дері әтенге болың.